Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, yagi temeim mendenbuba, aser sentepa liba arogobur ajak dangi mezüngbuba nung Yisu Khrista temeim salem abener, aser aji oda tang nungi tenzüker külen Tsüngrem o lemsatepba nung asenok ajak ki sarasadema angatsü asoshi ayongzüker. Laishiba ka zünger külen asenoki iba Tsüngrem o lemsatepba tenzüka aodi. Johan tapu 4, 23 aser 24. Johan tapu 4, tekong 23, 24. Asenok dena zünger. Saka ochi nung külemertemi, Tebu dang tanela nung aser atangji nung külemtsü mapang arudaki. Aser aji tang lir. Kechiaser pa külemertem asütsü Tebui ibala bushir. Tsüngrembo tanela. Aser shiri pa külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Tsüngrem o asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, olen kati sarasademer. Putu aser tensa ajak nung, ne chir santem Oba, ne tekülemer ka sa aniba Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanep anogo, ne o Tsüngrem, Tsüngrem o, marakzüba, manokshiba, mesamaba o ajanga, onok Oba arogobur tamangerka, atangji Oba tanela wadang nung, teka ameta temulungjang tanela shisatsü ajak agi bendanga, nai tenyaba wadang inyakdaktsünüba maparen inyaktettsü, Oba onoki angazükba mapang tatsüka agidang, Tanela Temeshi nai onok yariang aser nai moajang. Yisu taochi tekabok nung bendanga tokja teyari mishia sarasademer, teti nai mulungba ama sang. Amen. Alima nung Tsüngremi arogo ka tenteta toktsü, aser iba arogo nungji tekülemer nüngdaker. Aser iba arogo nung tekülemer kaji koda asütsüla ta asüba asenok den laishiba ajanga jembitsü. Aser takümküm asenok arogo omen ya arogoji arogo ta lir. Anungji ya kecha mesüra bang nisung ana indang arogo masü, nisung pezü pungu mesüra bang committee kar meyong masü. Asenoki ya mapang balala nung jembia arur asünungji, asenoki ya angateta lir. Aji oda asenoki iba nung kü taküm, ne taküm tenzükba wadang aser asenoki akümba arogo lokti nungji aseni koda Tsüngremji külemer ta asüba asenok den Tsüngrem o tongmelang kar lemsateptsü. Koba laishiba o züngogo, iba laishiba o nungi mezüngba tongmelang olen kar asenok den lemsateper. Ochi nung külemertemi ta laishiba nungji shia lir. Ochi nung külemertemi. Ochi nung külemertemi ang külemtettsü. Ochi nung mekülemrabang külembetsü. Aser külembaji yasa wadoktsü. Ochi nung mekülemrabang tashi midi wadoktsü. Ochi nung mekülemrabang asenoki inyakba külemba mungji maketsü ta asenoki iba laishiba nungi angur. Anungji tekong 23 nung saka ochi nung külemertemi ang Tebu dang külemtsüba mapang ka arudaki. Ibabaji. Tanü tensaba ya, ochi nung külemer yang külemtettsüba mapang. Saka ochi melirabang külema aruba to atsüngzüka aotsüba mapang. Ta iba laishiba agi tuteta sayur. Anungji Tsüngrem yabo tanela aser ochi. Anungji asenok tekülemer dakji ochi, tanelaji tena külem nungdang, tashi taitba, taitba, taitba ta külema aotsü ashi, asenok ochiba indang tanela ka metenidang, külema aruba sürabang, tensa jagi na azüladaktsütsü, nendang timtem khuret jagi na atsüka yadoktsü, mesürabang lokti inyaksangshiba maparen, mesürabang nisung kar dak ajidaker na tashi mita wadoktsü. Kechiba sürabang, mezüngbuba nung, ne mulungjang, kü mulungjang nung ochiji mali taji asenoki iba laishiba nung angur. Anungji asenok yagi sendena aliba lokti yabo ochi nung külemer lokti. Aser iba ochi nung külembaji ano koda tashi ita külemtettsü. Arogoji arogo sürabang külemi longjemer ano koda ser tashi taitba nung inyaka aotsü ta asüba tangatetba ka asenok den lemsateptsü bener arua lir. Anungji asenok ajaki ni ya yagi shilem ka lir, ozü ya yagi shilem ka lir ta tangatetba tesadem nung angatsübaji kanga dang tongtibang. Ni mezüngbuba nung asenok den tasüngdangba ka asüngdangner. Nenoka, nenok taküm nung favorite color ta asüba ya, asenoki kanga dang nükshia benbuba sentsü karbo lir mali. Kü taküm nungbo, kü nang favorite color ji green aser white. Ni green ji kanga dang meimer, aser temesüngji kanga dang meimer ta asür aji. Asenok kar ni ama temesüngji favorite color asütsü akok, kar yellow asütsü akok, kar green asütsü akok, kar asoshibo ano brown asütsü, temerem asütsü, mesüra bang yamalaji asütsü aji. Anungji asenok ajak ya pei jangraba akineba benbuba sentsü ka ka lir ta aji bilemer. Anungji ni asenok dang noksa ka sayuner, aser iba noksaji ya lir. Iba noksa ya arogo ka lir, aser iba noksa nung ya kanga mejangjai angutsü akok saka iba noksa nung ya blue lir, brown lir, red lir, yellow lir, green lir, ano temesünga tila teploka lir, ano tera temerem süa lir ta sentsü tapu balala lir. Aser asenok ajak ya nisung ka dangbo masü, saka asenok ajak ya sentsü balala asüba ama Tsüngremi asenok ajak nem ya sempet balala agüja lir. Aser asenok külemi longjemba jagi arogoji küma lir. Anungji asenok na koba sentsü, ni green sürabang green ji ni ya ta bilemdi, ni? Aser na red nai bilema lirabang red ji aji ni ya ko aji ta nai iba nungji repranga liang aji. Mesürabang na yellow ji nai meimer sürabang yellow ba ji ni ya ko ta ji nai yangji repranga liang aji. Yamala mesükba nai kechi sentsü nüngdak benbur aji ni ya oji ta ji iba nungji nai repranga litsübaji kanga dang tongtibang. Aser tanep iba nungji amendaker külen asenoki jembitsü, taküm metet pela magazine adokba cover nungji iba noksa ya ajenoka lir. Aser iba yagi asenok nem tanela lesson kar tuyutsü ta amanga sarasadema iba ya asenok den ajenoka yua lir. Article tem zülua lir, item ajakji asenoki azüngtsü kanga dang mepishir. Laishiba ka züngdi, Mati tapu 16 tukong 18 nung yamai shia lir. Aser ni ne dang shidi, na Peter, aser iba lungma nung ni kü arogo yangertsü. Ni kü arogo yangertsü. Iba noksa nung ya lung tamendakba ji lung lir. Aser lungji Tsüngrem obaji lir, Tsüngrem o nung amendakba. Alima nüburi koda benshir ta asüba masü, kechi inyaka aru ta asüba masü, saka tanü tashi Tsüngrem o jai kechi ashir ta asüba nungdang arok arogoji amendaka lir ta asüba tangatetba. Anungji iba lungma nung kü arogo yangertsü ta ji. Asen arogo nokdaka litsüba. Külemi lokteper, tebilemba ka shisatsü kaji koba nung yadoktsü, Tsüngrem oi kechi sayur iba tebilembaji nedak kedak alitsüla ta asüba lung nungji dang, tangatetba ma nungji dang asenok nokdaka alitsü. Iba lungma nung kü arogo yangertsü. Aser tasüba, tasüba date ta asür aji, tasüba. Shi asüba masü aji, sü ashiba indang mejembir, saka tanela remsüba aoba, aser arogo sadokba, tejangraba samadokba, item indang tasüba ji jembir. Tasüba aintem ibaji, aintemi ibaji makoktsü. Alima nung ya tasüba ikang lir. Shi asüba lir. Saka tongtibangsaji tanela asüba. Tsüngrem o nung amendaker külen jangrabangraba maliba. Azülaoba, züklaoba adoktsüba, tasübatem. Anungji kodang Tsüngrem o nungji amendaka lidir, iba nungjibo tasübaji malitsü. Mejangrai alibaji malitsü. Tanela milakji meliang malitsü, rusüba aobaji malitsü. Kechiba süra bang, tasüba süshia, aintem süshia, lung ma nung noktakba, Tsüngrem o nung noktakba arogoji kodanga alima yimya, liba liro inyakba, tzü mopung, mesüra bang azü tejangraba, kecha kia makoktsü, Tsüngrem o nung amendakba arogoji. Anungji Tsüngrem oji tamendakba. Asenoki Laishiba mapang aben zünga arudar asünungji ni mapang kümzüktsü asoshi ni mezüngli. Saka Kolosi tapu 1 tukong 30 nung, Kolosi tapu 1 tukong 30 nung, arogo nung tekolakji Kibuba Yisu Khrista. Anungji asenok ya temang ka, saka tekolakbajibo Yisu Khrista ibaji kangkibaji lir. Shiba ajanga asenok temenen shidoktsü, aser pa arogo nung, pa oji kimong tiyanger dak, aser pa ajanga asenokji len anir, paji tekolak, paji sanüker, ta asenoki Kolosi tapu 1 tukong 30 nungi angateta ayutsübaji tongtibang. Anungji arogo, arogo ta mapang aben jembiba ya, tongmelang agi, ya shiba meyong, tekolakba meyong. Anungji tekolakji Khrista, aser iba temang nung aliba nüburtemji sentsü balala, sempet balala, tejangraba balala, inyakba balala, ano inyakshi yimya koya liba liro balala asütsü akok. Saka item ajakji Khrista kübok, aser tetsünglangnenji tamendakba, tangatetba kimongji Tsüngrem oji dang alima masü, saka Tsüngrem o nungji dang. Iba yongtsü ana nung aliba lokti, sanjanuzü agi shidoktsüba, tamanger küma aitba, baptia aitba lokti, ibaji arogo, aser arogobo rongnungji na aser ni tena lir. Tanü arogo ta asüdangji, iba yagi asenok dang na kechi nung tena lir, aji tali jangja sayutsü. Iba arogo ya Tsüngrem o nung aliba ama ochishia. Johan tapu 4 tukong 23 nung zülua toktsüba, tatenzük nung okila olen ana sem kati rasa ashiba do. Tsüngrem külemertem yabo ochi nung külemtsü. Aser ochi nung mekülemba nisung kar dang alirabang, tensa mapang, maparen balala ajanga parnokji atsüoka, atsüngzüka wadoktsü. Ochi nung mekülemertem asoshibo atsüngzüka aotsüba chances kanga dang lir. Ochi nung mekülemertem asoshibo zükla aotsüba kanga dang chances aika dang lir. Aser ochi nung mekülemertem asoshibo, parnokji alima nübur aser arogo nübur, arogobur mejangjai mebendangteti dang parnok dakji jaklatem alitsü koka lir. Saka tanep iba kangki tekolak aser tentsüng tamendakba Tsüngrem o, ana yongtsü nung Tsüngremi ashiba angar, aser Tsüngrem oi ashiba ama benshitsü meranger, ta asüba lokti tetsüngda nung arogobur ya aliba, parnokjibo zükla aotsü chance mali. Tashi taitba, tasü taitba, temerükba, telongjemba, tesendaktep taliba, ano tanela milak taliba, taliba dang adoka aotsüba jidang ashi, zükla aotsü chance mali. Taji Tsüngrem o jagi asenok den lemsateper. Aser yakta asenoki itemji Tsüngremi Yisu Khrista tekolakser aniba, pai ashiba tashi anga, Tsüngrem o nung amendaker aliba arogo, kibong aser takümji koma lia aor ta asübaji Laishiba ajanga asenoki kar yakta bushitettsü. Anungji adianutem, Tsüngremji dang ochi nung aseni paji külemtetrabang, na ochiba jagi pa indang ochi denji yakta dang tangtepa toktsü. Menatepa toktsü. Aser iba menatepa jagi na Tsüngremji mesüka, ochi nung külemertemi tebu dang külemtsüla mapang ka arudar ashi, ochi nung mekülemertemibo tebu dang mekülemtsü, senzüka toktsütsü, toktsütsü. Iba mapangji ka arudar. Anungji Tsüngrem yabo tanela aser ochi. Ochi nung külemertem tashi taitba, tashi taitba, ta külema aotsüba mapang lir. Tanü iba putu nung asenok arogo aser lokti tamangba tezülen kodang reprangdangdir, hao nisung kar tashi taitba, taitba, taitba ta aji amang yonga aoba asenoki angutsü. Rom tapu 1 tukong 17 nung, temeshibur pei tamang agi aliba putuji tanü ya lir. Temeshibur pei tamang agi aliba putuji tanü ya lir. Anungji yashi yaken tesüiba, revival adokba 1976, 1955 mapang nung, milak tulu adokdang, kar kanga dang ochi nung külemer, saka milak tulu agi meru nungji, pa tensemer dang tesem nungji dang nunger aoba mapanga ka liasü. Saka tanübo yamaji masü. Shirnoki Tsüngremji ochishia mapang aser tensa nung paji bushitsü meranger, paji pa tamang agi liteta, yashi dang nungi tanü tashi taitba, tashi taitba ta amang yonga dang aoba putuji tanü ya lir. Anungji temeshibur, ochishir, tekülemer ka, tashi ita, jangja jangja, merükteta, amangteta aoba mapang. Saka tanü ya temeshibur masü, ochi mali ta asübatem atsüngzüka aoba mapangji. Tanü putuba ya tesem nung nunger aotsüba iba tesemji joko asenoki mangutsü. Milak tulu meroka bena aoba asenoki iba milakji mangutsü. Saka shirnoki tenok tenoka Tsüngremji ochishia bushir, parnokji Tsüngrem ochi, Tsüngrem tanela atangji nung külemba Tsüngremji parnoki jangja jangja külemtettsü. Anungji tang asenoki mapang tatsüka, Laishiba kar nungi tesüiba mapang nung tamanger lokti arogoburtemi koma külem Laishiba nungi kar asenoki bushidangtsü merangtsü. Tamanger lokti kaji yamai alitsüla ta Laishiba tang azüngtsüba kar lir, item jagi asenok dang sayutsü. Aser item Laishibaji Tenyartem Mapa 2 tukong 46. Tukong 46. Tamanger ka, asenok ya arogobur asünungji, asenoka yamai alitsülako ta asüba tangatetba ka iba Laishiba nung agüja lir. Anungji aki alemli mapang nung, Tsüngremer nüburtem, ochi nung külemertem, tanela nung külemertem, yamai asa ta aser Laishiba nungji yamai zülua lir. Tenyartem Mapa tapu 2 tukong 46 nung, aser, lapoka lir bang ni külemi züngdeni, aser kenüa mati, kenüa mati ao, kenüa mati temulung ka aser parnoki tenla kidang sentep. Tenla kidang sentep ta asür aji. Tanela nung, ochi nung, külemba nüburtem, tenyartem mapang nung, Peter aser Johan mapang nung, tanela ochi nung külemertem, tamangerji aikabo masü asü, ishika dang asü iba mapang nungji. Saka parnoki kenüa mati, anogoshia ta ajaji, anogoshia, külemi longjemtsübaji jangra pangra dang, kenüa mati temulung ka aser parnok tenla kidang sentep. Arogoji arogo ta asenoki takümküm omen ayubaji, kenüa mati, ochi nung, tanela temerük nung külemertemji, kenüa süli, temeshibur den külemtsü jangrali, aonung sentep aruli, kiyonger sentep süli, yimer union sentep süli, devotional sentep süli, kenüa mati sentepi kodang aotsü ta jangra süta aliba lokti telok ka, kenüa mati temulung ka aser külemnüba lokti ka asenoki angur. Aser parnok ya shirnok, parnok ya ochi nung, tanela nung külemertemji lir. Atsüngzüka aotsü chance mali. Atsüngzüka aotsü chance mali. Anungji kenüa mati külemnüba lokti. Ano tanabuba nung, Tenyartem Mapa 4. Tenyartem Mapa 4. Tukong 32 jagi ludi. Yagia ano kanga dang tajung ka lir. Tukong 32 nungi, Tenyartem Mapa 4 tukong 32 nungi lapoka lir bang külemi asenoki züngdi 32 nungi. Aser amangba purtem, arogobur ta asüdi ni, amangba purtem telok ajungaji, ka ana ta masü, ajungaji temulung aser tanela ka dang liasü. Kechi nung amendak, tanela ka shisatsü ka dang amendakbaji, Tsüngrem o nung amendaker Kibubaji tekolak südaktsüba tamanger lokti. Amangba purtem telok ajungaji temulung aser tanela ka dang liasü, aser, külemi züngdi, parnok katia pei akabatem pei meyong ta mashi. Saka kechisarena arok meyong dang liasü. Ain tulu agi tenyartemi Kibuba Yisu shia aruba indang kuli asü, aser Tsüngrem taochi tulu parnok madak liasü. Kechiaser parnok rongnung shinga kecha agia anünga mali asü. Kechiyong ali mesüra kimong akartemi itemji ayok, aser tiyokzükba senji bener arua tenyartem tsüngdang yutsü, iba ta shijang züngdi. Anungji arogobur ka ana ta masü, saka ochi nung tanela nung külemba lokti jagi, temulung ka tanela ka nung külema, ni akabaja pa meyong amai, pa meyong akabaja kü meyong amai ta, katia dang aya kü meyong ako ta mashi. Tanü asenok lokti nung, ya ozü meyong, ya par meyong, aser par nembo magütsütsü, par ket nung aliba jung asenokibo magitsü, ta asüba imala lokti tulu ka, arogo tiyong nung bendang benjir aliba asenoki angutsü. Saka ochi nung külemba, tanela nung külemba lokti tajung ka, asenoki kecha mebendang, ozü akaba ner. Ner mejungi lirabang taonungbo ya chiyongang. Meli lirabang tesübutsü meli, ya dang asübu dang angkodo ta asüba lokti ka, temeimtep, tebutep agi sünga aliba, ner ozü ta bendanga maliba lokti tajung ka ochi aser tanela nung külemer, arok meyong dang külemer aliba lokti ka asenoki tanü yagi arok. Arogobur ta asübaji, bendanger, takar sensaker, tashir mashir bendanger alitsüba lokti masü. Saka Khrista koba nung tekolak, aser koba nung asen tamendakba kimongji Tsüngrem oi aniba, yamaji ochishia Tsüngremi oi ashiba ama ochishia tanela nung külemer, iba loktijibo asenok tsüngda nung reratep, meputep, melang mepu malitsüla ta asüba laishiba ka asenok dangi bener arur. Tasembuba laishiba dangi asenoki meyipdi. Tenyartem Mapa 17. Tenyartem Mapa 17. Tenyartem Mapa 17, tukong 11. Tukong 11. Asenoki ajia külemi dang züngner. Anungji Tenyartem 17 tukong 11 külemi züngdeni. Tang Thessalonika nung alirtem dang nungi, idaki alirtem tajungba liasü. Thessalonika nung alir dang nungibo, idaki nükmen nung alir tajungba liasü ta südi, mesüra bang ya shitakbobo Berea, Berea ta süra ano town ka lir, Berea nung alirtemji tajungba ta asürbaji. Berea nungerji kechiba tajungba aküm ta süra bang külemi züngdi ano, kechiaser parnoki kanga jangra pangra, jangra pangraba mulungsu agi oji agizük aser itemji shitak asü masü ta anogo shia, anogo shia, laishiba nungi bushi ta ja, laishiba nungi bushi. Thessalonika nung alir dang nungibo Berea nung alirji kangagi tamang nung tajungba. Tetezü, Berea nung alirtemji ochi tanela temerük nung kanga dang nendaka arogo nungji külemi dang külema, parnok dak tanela ochi nung külemer asünungji, tanela nung külemer asünungji, parnok dak shisatsükaji jangra pangraba, jangra pangraba, mulungsu aji aja. Asenok arogobur ka taküm, tanü 21st century, postmodern world ta aser. Iba ya shitakba arogoji tekolak, Khristaji tekolak, aser Tsüngrem oji asenok tamendakba, kecha tanokshiba, atsü ayongba, mesüra bang tanela züklaba, kecha kia makoktsüba lokti arogoji asenok süra bang, asenok dak ya Tsüngrem o jangraba, mulungsoba, kena mati, Tsüngrem o anganübaji asenok dak ya alitsüla ta Tsüngrem o jagi arogoburtem dangji aji ashiraji. Anungji mezüng arogo tanela aser ochi nung Peter, Yakob, Yohani aniba lokti yabo, kena mati, tamanger den longjema dang putepa dang linüba, ner ozü ta bendanga maliba lokti. Aser mapang aser tensa ajak nung Tsüngrem oji kodang angashitsü. Tsüngrem oji pastorba sanüker mesüra bang imala sanükla meliaka, Tsüngrem oji ni kodang azüngtsü ta jangra pangra mulungsü. Anogoshia ni inyakba ya shitak asü masü, ni inyakba ya shitak asü masü ta, kena mati laishiba nungi shitak asü masü ta bushiba loktiji arogoburji kümtettsü ya. Saka Khrista tekolak asen taküm nung mesüdaktsü. Teinyakba kimong tajemetbaji Tsüngrem o masü ne tebilemba, kin tebilemba, mesüra bang kibong tangatetba, iba bajang. Arogo nungji iba tekolak mali, na tamendakba, ni tamendakba kimong Tsüngrem o maten, ta sürdang kodang iba lokti yagi arogo nungji shilem agidir, adianutem, aji tarendaktsü, tetsübutsü, arogo akümtsü. Aji tarendaktsü, tetsübutsü lokti akümtsü. Koba nung tekolak mali, Christian mulungba meinyaker, koba nung Tsüngrem oi ashiba tashi mangar, iba tamendakbaji malir bang, ochi nung tanela nung külemertem masü. Tsüngrem o jagi yamaji ashir aji. Anungji Khrista tekolak mesüdaktsüba taküm nung, tebilemba nung, mulungsüba nung, jangra pangraba nung, tamangertem den kena mati longjemnüba shisatsü maliba. Asenok ajak asoshi ya taküm, kibong aser lokti asak ajak asoshi ya tasüngdangtsü mapang ka. Anungji noksa ka asenok jakdang züktaka aliba nungji, na, koba sentsüji nai shimtet. Aser iba sentsübaji, shitakba nai iba sentsü jagi arogoji tebur jungdaktsür aser mejungdaktsür. Na kena mati iba nungji nai shilem tajung agiba agi, Tsüngremi nenem agütsüba sempet tajung nenem agütsüba ibaji nai mapa küma inyakdang arogoji sentsü wangshir mewangshir ya kanga dang tongtibang lir. Ni asenok den laishiba ano tukong kar züngner. Rom tapu 12, Rom tapu 12, tukong 4 nungi, ni asenok den züngdi, lapoka dang lir bang züngsem nunga, nenok ya zünglok nunga tajungba dang. Kechiyong, kechi koda temang ka, arogo indang jembir aji. Kechiyong, kechi koda temang ka nung tenük telen aika lir. Aser tenük telen ajak mapa kasa masü. Asenok arogobur, sentsü balala asüba ama ya, asenok teinyaktsü, kü teinyaktsü ka, ne teinyaktsü ka, kilitsür teinyaktsü ka, kilir teinyaktsü ka, ano yamaji teinyaktsü balala lir ya. Anungji arogo ka nung temang ka küma, koba nung Khristaji tekolak ta kümdaktsür alir, iba nung asenokji mapa balala Tsüngremi lemzükja lir. Aji oda asenoka aika liaka asenok Khrista temang ka lir, aser nisung shia kati ka den tenük telen küma lir. Aser asenok nem agütsüba taochi yari sempet balala asünung, ainkar sempet süra tamang yari ainkar o jembiang. Mesüra tenzükba nung bendanga agütsüdi, mesüra shibai sayur pai sayuang, mesüra shibai ajungshir pai ajungshiang, shibai agütsür pai mulung bena agüjang, shibai yimsü aser pai nendaka yimsüsang, shibai yimli bilem sayur pai pela shishia sayuang. Asenok ajak ya, sentsü balala asüba ama arogo temang ka nung aiter külen, asenok ya sempeta balala. Karbo ken atentsü, karbo shin mangdangtsü, karbo tajungshir, karbo ken ano tapu balala, lenmang balala nung, Tsüngremi nenem ya tasüdang nungi sempet agüja lir. Aser iba sempet jagi Tsüngremer arogo temangbaji pokrakdakja, yangludakja, asenok taküm alitsübaji kanga dang tongtibang. Laishibaji mazünger mapang kümzüktsü asoshi, saka 1 Korinth tapu 14 tukong 12 nung, 1 Korinth 14 tukong 12 nung, asenok arogobur ka akümbaji asen taküm kiseng yangluloktsüba masü, saka arogo, the church, yangluloktsüba atema. Ya yangluloktsüba atema. Saka iba yanglulokbaji nai ne sempet mamshir, kena mati longjemnüba, jangrabangraba Tsüngrem o nung, aser bendangtsüdangba, ibabaji dang lirabang, kodanga arogoji Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba, yanglulokba, tesangwa bener aruba arogo, metsü ama alima dangi tanang bener aoba arogoji mesütettsü. Anungji arogoji tarendaktsü tetsübutsü lokti akümtsü ta asenok den lemsatepbaji odangbo masüji. Tanü asenok Naga nunger lokti nung, Aor lokti nung ashiko, asenok arogo lokti telung nunga, ibala jakla ya kar alitsü südi ta ni bilemer. Anungji tanela ochi nung külemertemi Tsüngremji külemtettsü, parnoki külembaji kena mati külemnütsü, tashi taitba külema aotsü, tajungba tajungba külema aotsü, ken atentsü sempet dang aliba to, tena tena tajungba atentsü, sarasademba to tashi taitba akümtsü. Ano maparen balala nung arogo maparen tanela wadang tashi taitba, taitba, takangba, temerükba, ochiba, temeshiba, iba arogoji ochi nung tanela nung külemertem jagi pokrakdaktsütsü, yanglutsü, menaloktsü, tebur jungdaktsütsü. Tebur jungdaktsütsü asoshi, tangar shinga mali, saka Tsüngrem zü san januagi mezüteta shimteta Khrista tenüng nung pa tekolak ser jatetba takümtem jagi dang pokrakdaktsütsü. Tanü indang lokti timtem tamanger lokti kar asenok den jetjeta lemsatepnübaji, tamanger lokti den longjema külemtsü memenungraba lokti tuluka lir. Memenungrar. Sentepi aotsü memenungrar. Külemi oa sentep atentsü memenungrar. Yamalaji. Ano, tekülem nungi atsüngzüka aoba, sentep nung matenba indang masü, saka shilem agiba, ne sempet tajung agi arogobur temangji, Khrista temangji pokrakdaktsüba, temoatsü na ajanga, ken atenba ajanga, sarasademba ajanga, shin mangdang mesüra bang ano yamala taneptsüba sempet, ajungshiba sempet, maparen balala, ibaji ajanga külemba mali atsüngzüka wadokba asenoki aika angur. Hagai tapu 1 tukong 4 nungji 3ji ni asenok den azünger. Atangji Kibuba o ainkar Hagai ajanga ya oda aru. Iba ki teraksa yutsür, iba ki tetezü Tsüngrem ki arogobaji ashirji. Iba ki arogo teraksa yutsür, nenok takdang takdang yokba ki nung alitsü nenok asoshi ibai mapang no. Mezüngbuba nung asenoki arogo asoshi keta sena aba yutsüla. Iba lokti ya jungrabang iba lokti tashi aitang ner kibong, ne takümji memeteti dang automatically dang junga adoktsü. Anungji arogo ta asüba ya keta sentsüla. Asenok kanga dang individualistic society ka. Ozü ni ta asüba indang dang arishi asüdang, aiben excuse bo kanga dang tajung. Mapa aliba agi maruteta aja. Iba sentongji aliba agi maruteta aja. Hao, aji shidak dang asütsü aji. Alima nung meimchir tanü azü mesena kazür aika mangur. mapang, maparen balala jung kanga dang mazüngi government job asang, private asang, personal asang, kanga dang mazüngi aliba lokti. Saka temulung nungji dang kena mati külemnüba tejangrabaji dang lirabang, excuse baji tongtibang masü. Shirabang hao, ta sütsüla naoji. Saka excuse baji tongtibang masü. Tsüngrem kidangi senteptsübaji kanga dang tongtibang. Revival kodang agidir, revival anogo asemsem agir, aser anogo asem agibaji, tenlaki wall ajak pokreptsü amai, kilema apunger atutsü amai, ken tesüngmangtsü tena Tsüngrem atentsü. Saka reprangdanga lirabang, potpar aonungdo, süngdangbia konga, agidang koi arua liasü atudang aser. Adianutem, revive asüba, na tasen kümshiba, English o agi revive ta kodang südir, na tasen kümshiba, tashi ichiba indang jembir aji. Saka mapang talangka ni aji yamaji reprang arur, nenok ya kasaji shitettsü aji. Aser revival nung tesüngmangtsü ken atener aser yamala sayutsüngir indang ken ojibo angai arutsü. Saka tanabuba potpar aonungibo takong tazüng. Sürabang asenok ochi nung külemba, tanela nung külemba, iba kimong yangerbaji kechi nung lir? Asenok ajaki ya kanga dang asüngdangtsüla. Ya tartsüba o amai masü, saka asenok ajungshitetba mapa ka dang lir. Sempet tajung asenok ajak nem agütsü. Asenok alima nung degree bushiba, iba ya educational degree ya kanga nüngdaker. Saka iba educational degree ya malidang, Tsüngremi tasüdang nungi meimchir ajak nem degree kaka bener dang yoka lir. Kar nembo degree pungu inokja lir. Kar nembo degree ana agüja lir. Kar nembo degree ka agüja lir. Mati tapu 25 tukong 14 nungi itemji shia angutsü. Alima education alitsübaji tongtibang. Saka aji lirang taküm chiyongtsü arogo tenzüktettsü ta masü. Saka ne taküm nung na masüdang yongi, Tsüngremi ne nem sempet agütsübaji ne degree aji. Aji degree. Aser iba degree jai amshia, ne maparen wadang balala inyaka, na olangla mapa inyakba, carpentry inyakba, zülu shiaraba, teplok tepraba, mesüra bang jembiba, ken atenba, sarasademba, ajakji, ne nem tasüdang nungi menaloker dang agütsüba degree. Aser ibaji agi Tsüngremji tenzükteter ashi, tazünger dang tenzüker ta asünungbo, tetsübutsü arogo ka akümtsü aji. Adianutem, tazüngba kisüng agibo Tsüngrem metenzüker. Tazüngba kisüng agibo Tsüngrem o, ochi o tanela angatettsü tasak. Tazüngba kisüng agi dangbo tanela nung külemtsü kanga dang tasak. Saka shibai kü nem sempet agütsü, iba sempet agütsüsang Tsüngremji ni külemdi ta sarasadema nai ne sempetja amshir, iba jagi nai nüburtem denja lemsatepba külemer ta sürabang na ajangzüker, arogo ajangzüker ta asüba sempet tajungtibaji aji. Saka tanü iba sempetji amshir, hao amshir. Saka aji business, sen azü lenmang nung Tsüngremi agütsüba sempetji amshirji, iba sempetji Tsüngrem dangi benarua ne taküm rongsen tenla mapang jagi külemba aiben majiteter. Aiben ter shilem agütsür, temoatsü tenla agütsür. Hao, aji Tsüngremi mulungba, pastor bai mulungba masü. Saka tenla agütsütet kaji ne mapangjia tenla ka ama agütsütsüla. Ne sempetja mapang ka ama agütsütsü, rongsen agütsürang Tsüngrem külemer ta masü. Tanü tamanger lokti nung, senep kidangi marur, külemba nung sempet amshia ken atenba, yamala mapa inyakba mangur, saka envelope lema aodangbo kibong ajaki envelope nung sen terabo inoker yoker, saka pabo tonga marur, ta asüba lokti tuluka kümogo. Tenla kisüngba jagi Tsüngrem pela mali. Saka kena mati Tsüngrem o dangi aitba loktiba ajang ochi aser tanela nung külemer takümtemji lir. Adianutem, arung asenoki angateti. Rongsen bena yokba yagi Tsüngrem külemtsü makok. Degree ka bener Tsüngrem külemtsü makok. Saka Tsüngrem o nung tera yanga, ochi aser tanela nung Khristaji tekolak ta aser kümdaktsüba arogoji, tesangwa tajungba temerükba ta, tenem nung meima meyutetba yimti ama akümtsü. Saka arogoa asünunga, Tsüngrem o tashi mangar, tamendakba kibong ali, tekolakbai ashiba mangar, saka nai bilemba dang agir ta süra bang, yangji sentepa aliba arogoji tetsübutsü asütsü. Tetsübutsü asütsü. Ni ya temulung jang ajak agi asenok den ya lemsateper. Arogoji tetsübutsü asütsü. General meeting arung tetsübutsü asütsü. Mapa ka tenzükang tetsübutsü asütsü. Maparen balala asa meyangang tetsübutsü asütsü. Lendong ka atalokang külemi temeim nung arua yaritba ta mali aji tetsübutsü asütsü. Anungji tanübo tamangertem ya nisung ka tashidak adok nung kidanger dang meimshir. Kechiba süra bang tetsübutsü asündo. Kidang kiyonger doki tamajung ang tuta jembitsü ashi. Temeim nungdo abushija mashitsü asündo. Iba loktiji arogo akümer ako ya. Iba loktiji akümer. Anungji asenok ya katia ka mebendang idang alia asünungbo tanü ya jangratema arogo dak teru nem adok agi jangratema alitsüba ja. Saka asenok dak langka ka missing. Asenok dak langka ka missing. Sentepi aruba kisüngba yagi meperir. Saka asenok dak langka missing lir. Aser aji ochi aser tanela nung külemtsü ibabaji tanela ka asenok dak mali. Ochi aser tanela nung ni külemtsü ta asübaji mali. Shirnoki ochi aser tanela nung külemer, pa taküm nungji Khristaji tekolak Tsüngrem oji, pa tamendakba kibong. Tashi angatsü, tashi angatsü, tetsüngdang nung kechi südir saka ni pai mulungba ama dang alitsü ta asüba Khristan arogopur sentsü balala teploker sempet balala bener aliba loktiji itemji asütsü. Tatembang nung ni asenok dangi noksa ka benarur. Aser noksa nungji, noksa kajibo kanga tebur tajung ya. Saka kodang noksa nungji asenoki asen nem agütsüba, kena mati mapang agütsüba, Tsüngrem o mulungsoa jangrabangra külemba, pei nem agütsüba sempet amshiba mapang agütsüba melilir. Arogoji kechi tia idaktsür? Arogoji na sentsüdo, ne sentsüdo nai mangutsü. Ashiko nai sentsü tanen ka imla liasü, tanen do mali, yellow do mali, brown do mali, arogo nung ado mali. Anungji tanü asenoki choir menden nung tazüngdang ana, mapangser menden nung tazüngdang ana, lokti amenba nung tazüngdang ana, tapok tapok ta angubaji shiba mali. Asenoki ya kanga junga bilemdangtsüla. Arogoji arogo. Tenzüker kisüng, committee kisüng arua mener, tenzüklatem arua mener, core members tem arua mener kisüng dang masü. Saka asenok ajak külemi pei nem kechi sempet agütsü, ajaki Tsüngrem sempet sentsüwangshidakja. Mapang jagi kena mati, lokti temeshibur denji longjema külemnüba. Revival mapang aruba mapang nung dang masü, anepdang aonung bisibar, youth mapang, youth sentep child mapang, devotional mapang ajak nung Tsüngrem dak külemtsü. Aji mapa temela masü akodi adianutem, adianutsür. Mapa temela masü. Aritepa aliba mapang nung, ne excuse hao jado. Alima kanga ariteper jido, o ta ashitsü kanga dang talanga akodi. Aritepa lir, hao, aritepa lir. Saka na ne mulungjang nung ochi aser tanela nung külemnüba, Tsüngrem o nung mayangser, Khristaji tekolak ser tena tsüngdang nung aliba nung ni tashi angatsü, ta commitment meyangluba takümji excuse tapu aika lir, hao ja, hao. Maruteter ja, hao. Excuse aika dang lir. Saka na aji excuse teperi masü. Ne temulungjang kü temulungjang nung tamendakba kimongji ochi nung tanela nung külemba mali agi Tsüngremji mekülemtetraji. Mapang jagi tenla magütsütetraji. Nenem sempet agütsüba jagi, nai sempet jagi Tsüngrem sentsüwangshi mesüdaktsütetraji. Ner nem moatsüba jagi, ner arogo denji, yimer denji, kidanger denji, melemsateptetraji. Tsüngrem o jembitsübaji, tesüngmangtsü tsübur. Mapang tera danga alakteta oa tokrabang, joko perepsü tenzüker. Tsüngrem oji mangashiba mali, saka shirnoki sarasadema angadir parnokji temoatsü asütsü ashi. Tsüngrem oji mangashiba Ao kin asoshi mali, asenok asoshi mali. Anungji, tebu dang külemer aser tanela nung külemerji südi sürabang, asenoki Khristaji tekolak ser Tsüngrem o nung mayangser, pai agütsüba, pai ashiba ajakji benshia inyaka asen takümi lidi sürabang, no work, no activity. Nai teinyakba kecha agi naji senepi arua sotsü makoktsü. Na senepi aruba nungi sotsü makoktsü. Na ken adentsüba nungi sotsü makoktsü. Sarasademtsü nungi makoktsü. Senepi arua adentsü nungi naji sotsü makoktsü. Kechiba ne temulungjang nung ochi aser tanela nung, Tsüngrembo tanela aser ochi külemtsü asoshi ne mulungjang nung mezüngbuba lir. Aser ajibo shingai na nungi raksaka bener maotsü. Anungji adianutem arung, kümküm shidi, asenok sakti, aser Tsüngrem o nemji asenok anidaktsüdi sürabang, mezüngbuba Khrista, na ni alangzüksang, pa tashi angatsü. Tsüngrem oi koda lidaktsüner, tanep asoshi, kenü mati. Tsüngrem o nung, jangrabangraba mulungsa agi, tanü ni inyakba ya shitak asü masü. Asüng inyaktsüba ya shitak, ni tanü bilemdangba ozü business inyaktsüba, Tsüngrem o nung shia lir mali. Bushi danga dang aliba lokti ka asenoki sürabang, mada asenoki item tapok ajak ya süngtsütsü. Aser idangjang arogoji asenoki tebur junga kümdaktsütettsü. Arogoji arok ko, nisung ka meyong masü. Na melirabang tapokji lir, taji asenoki angateti. Tsüngrem o jagi asenok kanga dang moajang, aser yamaji asen taküm, aser tanela ajak agi Tsüngrem tekolak ser, Tsüngrem o nung amendaker asenok ajak anidaktsüdi.